Pathian thu le Pathian hla lamah kan mino pawl hi feh seh ti kan duh zet nain anmai sak paihmi le anmai ngai paih ding tluk kan tuahsak thei lo si le cu hruai har zet si ding. Upa nauta ti lo, zokhal music duh lo le kan um lo. Curuangah kan hla tla hi a tune ti vek le a aw thluk ti vek tla cu cangkang deuh deuh, mak deuh deuh hi kan ti vingvo hi a ṭha i kan fale, kan nau le pawl le kan mipi in a cangkang tukmi an ngai rero mi ah khan cuvek kha ngai lo ding i kham hnakin cuvek tluk i ṭhami melody tuah sehla, a lafang kha Bible le Pathian thu thawi peng lomi bunsak sehla kan ti zia lo ding saw ti kha ka ruahnak hung suak nasa i nan hla ka ngai in himi DVD nan rak zoh, nan rak ngai leh ding i tribes hla phun kha a hnih thum a kim pam in ka thei i ka lungawi zet timi tla kha malte lungawi thu ron sim bet ta ka duh. Cuih sin hla hi a thupi zia kha malte ron langter ka duh i tu amah ta ron ta ve, tahṭhimnak a ron ding a si a em. Kan nauhak ten hla rak sa i Pathian thu rak sim i atu ah an crusade te tla ka rak ngai ring nain sianginn a thusimmi kha Pathian ka cing i ti lo, ka cing lo ding ka hngilh ṭheu. Asinain inn le lo ziang tinkim kan neihmi hi ti vek cu khi nauhak te lai ta si. Atu tiang ka hngilh dah. Sermon nazi pakhat kha zarh khat ka sim awla hmai thla a thlen cun an hngilh hluah lo mai. Khai sermon kha hlafim khat i von tuah a si le an by heart cang le an nun sung hngilh nawn lo. Curuangah hiti von ruah taktak, a sumuril von zoh taktak cun Pathian thu mi sungah luh theinak dingah hin thusim ciamco hnak hmanin hla ṭha ṭha hin mi sungah rei deuh a cam i hna ṭuan deuh ti kha hla i thei ti thei zia malte ron langter ka duh si. Cule kan hla hi thusimmi cu kan hngilh nain kan hla kha kan hngilh nawn lo tikah cuih mi hla i a telmi hla thu khan kan philosophy le kan theology kha rem ṭheh. Curuangah hla kan ngan tik khalah, hla kan sak tik khalah kan sakmi thu kha Pathian thu le Bible zirh dan thawi a peng lomi, a dikmi le cun taksa lam dan kha moral lam hrangah in ṭhansopi theitu ding hla pawl si ding kha a thupi zet a si. Himi Ruahsannak Parmawi timi hlaphel hi tui ka ron relmi pawl ka saduhthahnak tete le kan hmailam hrang i karbak pakhat vek in karpitu si ding ruahsannak ka nei si ti kha hmaisa ah ron rel ta ka duh si. Asile hihi kan hlaphel tuisun i kan release dingmi cu si. A hla thu ah Ruahsannak Parmawi, hlasatu Mission Parmawi le Laltlangmawi, Mawi Boih, Gershwin Gara, Tika le David Lai tla an rak saksak ve i himi Ruahsannak Parmawi timi hlaphel hi a rak ngaitu pawl hmuahhmuah in zumtu pawl i kan thlarau nunnak i kan ti le rawl simi Pathian thu an donsonnak thlarau rawl khawmkham te an rak einak si aw sehla, an thlarau nun cawmtu si aw sehla, culawng si loin awnmawi lamah, hmailam ah step tam sinsin, sang sinsin kan kainak ding i in hruaitu si vingvo hram seh timi ruahsannak thawn Pathian sunglawinak dingah keimah Reverend Ṭha Ṭuan Za Kip thawngin Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in release nak kan nei si. Kan zate kan